Ажәытәан, еснагь иҟан ацхыраара ҟазҵарц зҭаху ауаа. Урҭ ирыхәарц аџьабаа ирбозгьы хьаас иркуамызт. Рааԥсара иашьҭаӡамкәа рхықәкы нарыгӡон. Урҭ ирҭахын ахәыҷқәа амла иамкырц, урҭ ргәы ҭәызарц, иԥхазарц, иршәызарц, ирхазарц, урҭ иаадырԥшуан агәыразра. Иахьагьы хымԥада иҟоуп ацхыраара ҟазҵо, агәыҳалалра аазырԥшуа, арыцҳацәеи амамзаареи иаргәаҟуеи ауаа рзы. Иахьазы ацхыраара аарԥшра акыр иманшәалахеит, уи аџьабаа рацәаны иунарбом. Ҳаҭыр зқәу, згәы былуа зегьы, шәара шәгәыразра џьоукы рзы иԥсҿыхгоуп. Убри азы шәхы иашәырхәар шәылшоит USSD адҵа. USSD аномер ала агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» ахь иаашәышьҭыр шәылшоит аԥаратә цхыраара. Ҳара агәра ҳгоит аԥсҭазаара шеиӷьхо.